Bismillahirrahmanirrahim. Hai anak Adam, betapa engkau tamak akan ibadat serta penuh perutmu dengan makanan, dan betapa tamak pada mengasihi akan Allah Ta'ala, serta engkau kasih akan harta, dan betapa engkau tamak pada terang hatimu, serta banyak engkau tidur, dan betapa engkau tamak pada takut akan Allah Ta'ala, serta engkau takut akan papamu, dan betapa engkau tamak akan warak serta loba warak serta lobamu akan dunia, dan betapa engkau tamak akan keredaan Allah Ta'ala dengan tiada engkau kasih akan segala orang yang miskin. Banmandum ka geupeugah lam kitab. Hai item geutanyoe, mana tamak, meutamah-tamah ibadat geutanyoe, meunyoe pruet geutanyoe peunoh deungon makanan. Nyan, nyan kan? Lagèe tu hana item leubeh-leubeh ibadat geutanyoe. Meunyoe pruet geutanyoe peunoh deungon makan, dan begitu juga hana item leubeh meunyoe geutanyoe mantong cinta keupada hati geutanyoe nibak hareuta. Hana item leubeh cinta geutanyoe terhadap Allah, kasih tanyoe keupada Allah Ta'ala, meunyoe hati geutanyoe mantong cinta keupada hareuta. Ya kan? Karena apa? Watèe geucok hareuta, geucok pulang lé Allah Ta'ala. Peugah tanyoe gaséh bak Allah Ta'ala, nyang geucok rezeki Allah Ta'ala. Watèe geucok pulang lé Allah Ta'ala, takot geutanyoe. Berarti tanyoe kasih keu hareuta, takot gadôh. Takot geujok pulang hareuta geutanyoe. Takot tanyoe. Peugah tanyoe, lidah tanyoe berkata, tapi geucok hareuta geutanyoe, maka geutanyoe, hana item geutanyoe mantong kasih cinta tanyoe keupada Allah, meunyoe tanyoe hati geutanyoe nyoe cenderung that cintanya kepada harta. Hana item. Tak mau kan? Baru bisa mau ketika harta kita geucok pulang lé Allah Ta'ala seketika. Na teuingat geutanyoe? Hana teuingat, ingat Allah. Baru bisa. Tanyoe bacut mantong geucok nikmat lé Allah Ta'ala. Ka uku apa? Hana. Siuroe mantong jeuet. Hana ureueng beulanja bak keudè tanyoe. Ah, tu apa-apa. Beutôi meunan? Cuba tarasakan. Berarti kalau bisa gaséh bak Allah. Nah. Sedangkan Allah Maha Memberi Rezeki, Maha Kudrat, Maha Mampu, Maha Kuasa, Maha segalanya Allah Ta'ala. Belum bisa gaséh geutanyoe. Hana item. Meunyoe hati geutanyoe nyoe berat that condong kepada harta. Begitu juga, hana item tanyoe leubeh ibadat geutanyoe. Hana item leubeh talakèe. Hana item talakèe bak Allah Ta'ala meunyoe trang hati geutanyoe. Ya Allah, neupeutrang hati lôn, ya Allah. Neupeutrang hati lôn. Hana item meunyoe teungeut teuga. Ya, teungeut. Ibadat hana, teungeut mantong. Hana item. Hana item, hana item trang hati. Malahan seupôt hati. Belum beudôh rumoh teungeut. Boh tiga ka teungeut. Ada nyang ka teungeut dah. Hana item. Ya. Kon hana teungeut, ibadat tu sekedar untuk geupeunyan lelah tuboh, untuk kuat tuboh ibadat. Nah, itu. Makin le teungeut, makin seupôt até. Seupôt até. Bukan terang hati, sempit hati. Gelap. Gelap. Makin gelap. Ya. Di Arab. Dan begitu betapa engkau tamak pada takut akan Allah Taala. Peugah geutanyoe, lôn takut ngon Allah. Na takut tanyoe, takut that ngon Allah Taala. Takut até geutanyoe itu. Takut peugah bak li, na takut bak Allah Taala, takut na. Ya Allah, mandum kuasa nyoe, kiamat dunia nyoe. Na takut, takut tanyoe bak Allah, takut. Hai tem rasa takut tanyoe benar-benar takut kepada Allah. Ya. Hai tem. Meunyoe geutanyoe mantong keutakot keupada keupapaan tanyoe. Bunoe takot tanyoe bak Allah, takot. Mak Allah geujok papa tanyoe, na takot? Takot, berarti hana takot bak Allah. Yalah dah. Hai tem lah. Hai tem rasa takut até geutanyoe kepada Allah Taala. Meunyoe ketika Allah berikan keupapaan, kemiskinan geutanyoe, na takot tanyoe nyan? Hana takot miskin? Hana. Na takot keupapa? Hana. Pakon? Nyang ka keuheundak Allah, ka takdir Allah. Oh, nyan berarti beutôi tanda tanyoe takot nibak Allah. Allah. Meunyoe hana item lom, tanyoe kon peugah dong na takot papa. Papa. Ngon ka takot ngon papa daripada ngon Allah Taala. Sedangkan yang memberi kemiskinan, yang memberi kekayaan, memberi banmandum nyan rezeki banmandum Allah. Allah. Kok takut? Hai tem geutanyoe. Leubeh rasa takut tanyoe kepada Allah, meunyoe mantong até geutanyoe takut tanyoe kepada keupapaan. Tapi meunyoe meuganti istilah jih, meunyoe tanyoe na, mantong takot bak Allah Taala. Ban hana nyoe, kadang tajak meuyangak, meucu macam tu, hana takot bak Allah Taala lah, ya, begitu jih. Hai bisa jadi. Ha. Kadang buya, ya kan? Karena ka ganti, ya, maksudnya watèe geujok keupapaan tanyoe, watèe geujok mangat, beutôi tanyoe dan ingat keu Allah. Watèe geujok keupapaan nyan. Aduh, hana takot lé. Karena pakon, tiep-tiep tanyoe manusia takot keu miskin. Miskin. Na ureueng lakèe meudoa, "Ya Allah, Tuhanku, beujeuet keu lôn ureueng gasien, ya Allah." Tandum doa geutanyoe, "Ya Allah, beujeuet keu lôn ureueng kaya, kaya dermawan, ya Allah." Keunan doa tanyoe. Hana talakèe, "Ya Allah, beujeuet keu lôn ureueng miskin." Kan ada doa, ya kan? Tapi keupapaan ni, rasa keupapaan takut kita daripada kepada Allah yang membuat alam ini, tapi takut kita untuk diberikan keupapaan itu. Berarti kita belum rasa takut lagi kepada Allah. Belum lah rasa takut hanya kepada Allah. Ya. Tapi Nabi geulakèe droe beumiskin. Meunyoe droe lakèe beukaya. Tapi lagèe ureueng, lagèe peugah contoh ureueng tukang parkir. Taat phôn jih hana. Ya, ketika ureueng trok peuduek honda peuduek nyan, ka na jih. Watèe teungoh ureueng nyang dititipan nyang icok lé ureueng tukang parkir nyan, hana lé, hana pikir hati. Tukang parkir kan? Beujeuet pelajaran seperti orang tukang, ya. Merasa hidup kita ni dititipi, jangan merasa memiliki. Kalau ketika kita merasa kita ini barang harta segala apa saja itu, itu titipi, titipan Allah, maka ketika hilang titipan itu, nggak darat, hana bimbang. Tapi meunyoe merasa memiliki, watèe gadôh, mo Ka gadôh honda, ka mo tadi. Karena merasa nyoe milék tanyoe. Coba kita merasa itu barang titipan, ketika dititip sama kita, kita jaga amanah. Baru bisa dikatakan, milék lôn. Keutika geucok, karena milék titipan, maka keutika barang nyang geucok hana lé, berarti lôn hana bimbang. Atak gob. Maka nyoe atak lôn, ka bak lôn. Maka jaga amanah. Pak Haji, titip kereta ya, Pak Haji, ya. Ya. Nggak itu. Merasa titipan, dititipi. Berarti kan bukan milik kita. Pandangan orang, oh, Pak Haji sudah kereta. Waktu ketika geucok, geucok lé ureueng po, "Pak Haji, ambil ya keretanya ya." Iya. Aku hana buat dia tanya. Bagi janji harta tanyoe, watèe geucok lé Allah Taala, Allah nyang po. Allah nyang jok rezeki. Maka ketika geucok lé Allah Taala, gadoh, gadoh harta nyan, harta Allah. Jadi, Teungku, contoh lain kan, umpamanya kita ada, apa, kita ada pencurian atau kebakaran. Jadi, sikap kita gimana? Inilah. Pasrah aja. Kalau dalam agama, pasrah aja. Sabar. Sabar. Sabar, kan? Jadi, walaupun kita teriak, barang kita enggak akan kembang. Makanya setan tu teriak, teriak terus, teriak terus, teriak terus, ada orang sayang kamu. Ini kalau hilang, hilang, hilang. Kadang-kadang ada yang nangis-nangis, ya kan? Tapi kalau kita reda, sabar, ikhlas kita karena Allah, ya, dapat pahala. Allah, ujian bagi Allah, Allah berikan kepada kita musibah dan ujian. Untuk apa? Allah akan menguji kita untuk meninggikan derajat kita. Maka di sini kita bilang, belum bisa kita rasa cinta kita berlebih kepada Allah Taala kalau hati kita masih cinta kepada harta. Dan betapa engkau tamak pada takut akan Allah Taala, serta engkau takut akan papamu, dan betapa engkau tamak akan warak, serta lobamu akan dunia. Mana warak mandum lihat. Nah, itu yang namanya kedudukan dunia, yang namanya di dunia Tuhan Allah. Ya. Hai tem meunyoe mantong loba até geutanyoe kepada dunia. Bukan tanyoe pun berbeda. Dunia ada tanyoe. Tang tanyoe dunia nyoe lah selama-lamanya kekal nyoe. Hana ingat tanyoe kampung geutanyoe singoh akhirat. Ya. Dan betapa engkau tamak akan keredaan Allah Taala dengan tiada kasih akan segala orang miskin. Kami galak tanyoe. Na galak tanyoe, Allah reda galak. Tapi tanyoe hantom gaséh kepada ureueng gasien. Allah paling sayang kepada hambanya apabila hamba lôn galak that kepada orang yang miskin. Anak yatim, fakir dan miskin. Baru Allah meurumpok reda, sayang nibak tanyoe. Meunyoe tanyoe kon, ureueng hana ipajoh, ureueng hana meurumpok nyoe, tanyoe galak. Watèe ureueng meuteumé nikmat, tanyoe susah até. Ya, gego. Hai tem lom tanyoe tamak tanyoe. Harap reda-reda Allah nibak tanyoe hai tem. Meunyoe apabila kita tidak pernah kasih kepada orang miskin. Nyoe na ureueng miskin. Tetangga tanyoe na ureueng miskin cit hana mampu, tanyoe pajoh mangat-mangat. Peue salah jih taintat meubacut. Jadi kon Islam, Islam sekuler nyoe. Gak ada urusan orang, urus diri masing-masing. Beutôi nyang geupeugah, teutab seucara tanyoe di seukeliling atau sosial geutanyoe, di ruang lingkup gampông geutanyoe ataupun tetangga geutanyoe, ada enggak fakir dan miskin? Memang beutôi, nyan harta tanyoe, jadi Allah Taala, tameubloe harta tanyoe. Tapi nyang tapajoh nyan geucom lé ureueng nyang miskin, kiban peurasaan até jih. Kadang hana jipajoh bu jih, kadang hana nyang hawa aneuk jih. Untuk meubloe untuk barang nyan hana mampu ibloe. Trok tanyoe tapajoh. Kiban. Seudeh até jih. Ya. Nyan keuh. Kai kheun, hai tem Allah reda bak tanyoe. Hai tem Allah sayang bak tanyoe. Ketika di ruang lingkup ruang tanyoe, keluarga geutanyoe ataupun tetangga geutanyoe, na nyang keulaparan, na nyang perlu kasih geutanyoe. Tabloe bodrin, teungoh musém bodrin, tabloe puwoe rumoh, lhèe boh. Peue lagèe nyan? Tapajoh manök tanyoe, bèk jih kiban. Na enggak sikeuliling tanyoe fakir miskin? Oh, mak teungku, tapuwoe tu hana sép keuneuk peurumoh. Tapeugöt kolak-kolak. Tapeugöt boh leungkap, tabloe boh leungkap siharé, tapajoh, taintat meusaboh mo. Kon meuteumé cit jih. Tanyoe meuteumé lagèe nyang tapajoh, iji meuteumé. Ma meunyoe taintat bodrin, oh, keu hana sép. Até dah. Bodrin lhèe boh, ureueng na meulapan droe di rumoh. Dua aneuk sapo, meubèe bak ureueng fakir miskin. Pak bèe bodrin nyan. Hawa that lôn. Hawa that lôn mak bodrin nyan mak. Na péng mak. Nyan tadi tadeungoe bak geutanyoe. Kiban u até tanyoe. Mak meunyoe tanyoe na peurasaan seorang manusia. Lagèe nyoe neuh, tapeugöt mantong, tabloe beuleuka, tapeugöt kuah mantong. Kon bodrin jih, aneuk jih tapeuduek inan. Nyan taintat sampoe rumoh tanyoe. Kon mangat. Tanyoe meurumpok pajoh, ureueng fakir miskin meurumpok pa, na tem geutanyoe. Lagèe nyan, ta. Nyan desya huköm ya, apabila Desya lah. Desya. Meunyoe na seulingka tanyoe ureueng beutôi-beutôi fakir miskin. Ureueng miskin nyang dari seumayang dan puasa. Hana urusan masalah di sembahyang, mau tadi Allah Taala. Mau Allah Taala. Jadi, no, miskinnya. Miskin ni, ya. Ha, masalah haji tanyoe uji, iji lawan Allah Taala. Jinoe masalah tanyoe sosial geutanyoe, kan? Yue gaséh bak ureueng miskin. Tanyoe jinoe, masalah sosial geutanyoe, gaséh tanyoe, agar peue, agar meurumpok tanyoe gaséh Allah Taala bak tanyoe. Masalah haji gaséh tanyoe, nyan urusan jinoe Allah Taala, jinoe tanyoe jinoe. Soal buet nyan laén. Lagèe tanyoe. Sedang hana arti ibadat geutanyoe, meunyoe di ruang lingkup tanyoe, keluarga dan tetangga geutanyoe, meunyoe na mantong keulaparan, hana geuteurimong lé Allah Taala. Ibadat geutanyoe, ék haji jeuet siplôh goe geutanyoe. Taék haji siat, tapi ureueng seulingka tanyoe hantom tajok ék haji mantong. Ada sikeliling tanyoe na ureueng fakir miskin nyang hana tabeulanjai jih. Enggak boleh kata. Aku tabeulanjai, tajak tanyoe, padub sibuleuen tanyoe jaji. Nyoe takalon gampông tanyoe. Ureueng tetangga tanyoe siplôh goe keliling nyan. Na fakir miskin nyang beutôi, beutôi tabiayai. Tajok seulama tanyoe sibuleuen tajok beulanja. Na ureueng lagèe nyan. Apa tadi? Ya. Mulai pagi jalan dah. Makanya kita lagi kitab nyoe, ya, kitab nyoe. Hai tem tamak tanyoe, leubeh-leubeh geutanyoe. Meunyoe meuharap ridha Allah, meunyoe han tem gaséh keupada ureueng miskin. Hai tem. Banyak orang miskin kita sakiti. Banyak. Kenapa mana tu? Jinoe kaji dah ada deuk, deuk berani ya. Tidak nam? Na uroe gob, buleuen gob, buleuen puasa, na tom berbagi. Rasa nyoe keagamaan, rasa syiar agama nyan tandé. Ka udeb nafsi-nafsi. Uroe raya gob mampu tanyoe, nyoe tatilik tanyoe, mampu kah tanyoe? Mampu aneuk tanyoe na bajèe dua ôn teumpo uroe raya. Jinoe takalon di gampông geutanyoe, na gak fakir miskin, anak yatim. Nyang beutôi-beutôi hana mampu jih bak mata tanyoe, cit hana mampu bak lagak jih. Bak adat. Jih kain that bajèe, meuti ôn teumpo, na dan kenapa kon? Takot bunoe bak harta. Harta takot berkurang. Kiban cara geutanyoe rasa cinta, rasa kasih, rasa takot nibak Allah, meunyoe harta mantong na iduek lam até geutanyoe. Dunia mantong loba geutanyoe. Hai tem kuat ibadat geutanyoe, meunyoe nyoe bunoe mantong. Hai tem, kan? Cuba tak. Oh, beutôi teujadi bak tanyoe dulu. Kejadian. Sekarang itulah, sudah kuat Islam sekuler sekarang. Nafsi-nafsi. Kah lôn ka beutôi lagèe nyan secara nyan. Nyan bagi soe? Maka nyoe ka teubalek. Susah gob tanyoe seunang, seunang gob tanyoe susah. Di sini belum ada ya, belum ya? Belum. Di Aceh belum ada Islam sekuler ya? Belum ada. Apa yang ada, Pak? Islam sekuler. Ada, ada. Ada, ada. Di kita di sini ada, Pak? Ada. Ya. Kalau dah nafsi-nafsi kata tentu. Ya, tak ada menyayangi fakir miskin pun dah Islam sekuler. Di mana-mana ada. Hati-hati kita, Pak. Nak ada lagi rasa jaga diri betul. Allah Rabbil Alamin. Nyoe dalam kitab nyoe cit leumoh dah nyoe. Baca, baca. Ya. Bu, ini pertanyaan melenceng sikit ya, boleh? Boleh. Ini kan mengenai zakat kan. Ada yang bilang kalau kita kasih zakat sama orang miskin, tapi yang salat dua waktu nggak pernah tinggal. Jadi kalau yang orang miskin nggak salat, nggak boleh kita kasih. Boleh. Dua-dua boleh. Oh, boleh juga? Boleh. Yang hak kita betul dibilang. Yang haknya kepada orang yang sembahyang. Yang lebih baik, lebih baik kan? Lebih bagus. Kan ada orang sembahyang. Nah, ada yang bilang sama saya. Betul, betul. Sekarang untuk Nabi kalau kita sembahyang kan tengok segi fakir miskin, miskinnya. Yang hak kan kepada orang yang lebih lagi hati kita. Tapi kita kan nggak tahu si fulan tu apa. Kan kamu pergi tanya, kamu ada sembahyang mana? Iya, kita kan. Ya, kita kasih aja. Sekarang kita tengok. Ada yang nampak mata kita, ada yang miskin, yang berhak kasih, tapi dia tak ibadah. Itu kita ke depan. Berarti dah utamakan ilèe laju berikutnya bahawa miskin dan layak sembahyang. Nah, sembahyang. Yang tadi, ya? Kita utamakan terbaik. Yang dua tu. Betul. Berarti, wala kiranya kan sembahyang mana? Ana wujud itu. Kamu nak sembahyang ada. Memang boleh tu, eh. Yang kedua betul tu. Yang dibilang betul. Yang agama. Memang agama suruh kayak gitu. Jangankan itu, orang nggak ada sembahyang nggak boleh kita kawan. Nggak mungkin, iri. Kita nggak usah, nggak usah. Ya, bukan, orang yang nggak ada sembahyang nggak boleh dekat-dekat sama dia. Duduk sama dia nggak boleh. Ada sembahyang dia? Nggak ada. Anjing semua. Boleh kawan. Jadi gimana pula tu? Termasuk kita dosa dekat dengan orang nak salat. Ya kan? Jadi tengok segi sosialnya kita. Berarti intinya boleh. Terima kasih. Boleh. Kalau nggak kita nggak ketemu yang betul-betul salat lima waktu nggak pernah tinggal, ya. Kita kan nggak tahu. Kalau tahu kita kan lebih hak yang kita kasih, yang afdal, yang ada yang sah. Saya gitu lah. Ini kan kita nggak tahu. Nah. Jadi kita pasang CCTV 24 jam. Ya kan? CCTV. Dan lagi. Betapa engkau tamak akan Tanpa engkau tamak akan keridaan Allah Taala, dengan tiada engkau kasih akan segala orang yang miskin, dan lagi betapa engkau tamak akan keridaan Allah Taala serta kikir. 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 Dan betapa engkau tamak akan ilmu. Ilmu. Ilmu serta engkau kasih akan dunia. Ilmu. Dan serta engkau kasih akan puji, dan betapa engkau tamak berbahagia serta sedikit ilmu. Dan betapa engkau tamak akan negeri yang baqa, serta engkau tamak kepada negeri yang fana. Dan betapa engkau tamak akan kebajikan, padahal engkau berbuat jahat. Dan betapa engkau tamak akan sejahtera daripada siksa, padahal engkau yang dimerdekai oleh Allah Taala, durhakai oleh Allah Taala. Dan betapa engkau tamak akan sembuh, padahal engkau yang sakit. Ya, bak pengajaran nyang ke-19, mantong bak 19. Nyan segala hal banmandum ka geusebut kami. Ya. Hai tem geutanyoe leubeh-leubeh tameulakée. Hana tem geutanyoe tameuharab keuridaan Allah Taala, meunyoe mantong sifeuet kikir na. Sifat kekikiran masih ada pada diri kita. Nah, itu. Allah nyan tem reda. Kikir ilmu. Kikir. Kikir ilmu. Kikir pun betul. Yang dikatakan kikir. Lagi betapa engkau tamak akan keridaan Allah serta kikir, dan betapa kikir hukum betul kan? Kikir krik mana ni? Ya. Lagi nyan cit, tamak galak tanyoe keu ileumèe. Sedangkan até geutanyoe condong kepada até cinta keu dunia, geutanyoe ingat. Nah, itu hidup ileumèe. Hai. Maksud ileumèe ni, ileumèe fardu kifayah atau ileumèe agama? Ileumèe agama lah, ileumèe syara. Ileumèe syara. Ileumèe agama. Hai, itu geutanyoe hidup mengamalkan ilmu itu, sedangkan até geutanyoe cinta pada dunia. Condong keu dunia. Hai, itu. Payah tanyoe untuk beramal. Amal tanyoe. Kiban cara amal? Dunia. Até tanyoe dunia. Ada jihad, kamoe amal nyoe, kamoe na ibadat-ibadat nyang leubeh keu kubur, ka teuingat ni. Ka bisnis ni tanyoe. Ya, payah tapeubuet amal. Ma galak tanyoe amal. Hai tem galak, sedangkan nyoe tapeubuet. Lagèe seumayang duha ka teulat. Ha? Dok, seumayang duha. Seumayang duha kan amal nyang paling-paling göt. Seumayang sunat. Maka dah ya pula. Dah teupeu tanyoe, hai tem tanyoe amalkan. Kenapa kon até tanyoe bak keu dunia, takot tanyoe. Iko poh 7, poh 6 ka ibeudôh. Buka keudè. Dijak buka keudè. Tanyoe poh 10 galom. Ya, ya, habis belum. Pun payah. Pun dunia ni. Gepeng, ya. Peng dunia. Hai tem ni, seumayang sunat duha, kon amalan tanyoe. Hai tem tanyoe dah pupuk ulang, meunyoe mantong tanyoe, até tanyoe bak dunia, takot tanyoe, hai ka poh 10 nyoe, ulang. Bèk kon tanyoe droe tanyoe, itu tuan tanyoe, mainong tanyoe, ulang. Di bungo lah inoe, ibu. Dua uroe jak beuet, kan? Ba dua uroe jak beuet, jak beuet. Kerja-kerja ini. Rumah. Poh 7.15 ka tamong. Ada, 7.15. Tanyoe kan poh 6, poh 7 kan standby dulu. Kajak peugah, tepung, kajak nyan. Kan siap dah. Lagèe ni kan sikula je. Poh 6, poh 7 kajak sikula. Tanyoe mana? Dia seumayang suboh, dah duduk dalam tek khatib, dah nyan dah. Ka amai nyoe. Cuba nyoe bèk, cuba tamal lagèe nyoe. Tiep minggu jeuet, peue ipeugah pungo tanyoe ipeugah keuluwarga tanyoe peugah. Kon tanyoe pungo ipeugah. Nyan lakoe ka nyan ipeugah bèk galak that jak seumayang di bak meunasah. Ka mulai meudoa. Ka mulai meudoa teulat-teulat. Nyan. Ka mulai. Nyan ka mulai, nyan ka mulai pun nyan ka idup ah. Ka idup peunyakét ya. Lé dua boh, lé idup jin, lé idup upu, lé malaikat idup. Kau nyan peugah. Jadi, kamoe mengamalkan nyoe bacut-bacut untuk belajar. Tiep minggu cuba, cuba belajar satu minggu boleh. Bang Haji tak usah buka-buka keudè. Jam 10 nanti buka keudè. Amalkan yang seperti ini, mengamal kita. Salat duha, di tengah malam tahajud. Amalkan. Tahajud. Besok tak usah lagi ngaji bilang dia. Cuba tengok wajah orang rumah kita. Masam lah. Dan buleuen dan buleuen langsung bungo. Atau pungo bukan? Ya, dan tu tiga boh, watèe masak, ipèe beulangong-beulangong, teng, teng, ipèe beulangong. Ipeurayeuk bacut. Dan tanyoe dah lah, belanja teng kong, ibu mutu. Teng, kadang keutal bak tanyoe, bukan keutal bak ni makanan, keutal bak tanyoe. Pakon lagèe nyoe, nyoe seulaweuet beuet nyoe, seulaweuet deungoe beuet nyoe, bak leumo lom limong nyoe. Bak mutalah nyoe ka mama ka nyoe pun bidak ibu dah. Dia kata lagu lah. Jadi, untuk mengamal tu, jangan amal. Untuk sekedar tahu aja. Yang mana agama Allah, Nabi dan ulama mengatakan, beginilah agama. Sekarang, untuk apa introspeksi diri kita? Pernah enggak kita lakukan seperti yang dikatakan Allah dan Nabi dan ulama? Yang mana kita jauh enggak, bertolak belakang enggak dengan kehidupan kita? Jauh kan? Kunci oleh daripada derajat bertolak semua enggak ada. Hana nyang nyaman tadi. Hana meukeunong deungon ibadat geutanyoe. Jadi, kita ingat mantong, berarti duek nyoe. Hai tem tanyoe bri muphom amalan geutanyoe, hai tem tanyoe muphom amalan geutanyoe, meunoe condrong hati geutanyoe kepada dunia. Hai tem. Dan pula macam tu, no? Dan serta engkau kasih akan puji, galak tanyoe puja-puja Allah. Puja-puja. Dan betapa engkau tamat berbahagia, galak tanyoe udép bahagia. Galak tanyoe udép bahagia, galak. Sedangkan ileumèe tan. Nyang mana galak udép nyoe, bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah. Bahagia tanyoe deungon bu, bahagia tanyoe di dunia deungon ilmu dan amal. Di akhirat bagi nyan cit deungon bakat ileumèe geutanyoe, amal tanyoe bahagia di. Hana tem meurumpok bahagia meunyoe ileumèe hana tem tamita di dunia. Hana meurumpok bahagia. Hana tateupeue dia. Hana tateupeue. Ya, hana tem meurumpok bahagia. Laju bahagia. Ya, dan betapa engkau tamak akan negeri yang baka. Galak that tanyoe negeri yang baka. Serta engkau tamak kepada negeri yang fana. Galak, galak cit memang. Tapi leubeh tamak lom, leubeh galak lom tanyoe pada ileumèe nyang fana dunia. Untuk mempersiapkan diri geutanyoe ke alam baka, hana. Di dunia siap, ya, nanti. Dunia dah bersiap, makanya gini peugah. Di dunia dah bersiap, tu bersiap. Tagumpôi, tacileng péng-péng. Hong tu, jak tur tu, keudéh u Bali. Cileng péng-péng. Cileng akhirat hana. Untuk akhirat hana tem. Na galak alam baka, na galak singoh, tamong syurga. Na galak, galak. Tapi untuk tiket tamita syurga, han. Tamita tiket dunia lé, barang nyang fana nyoe lé. Tagumpôi péng-péng lé. Na gaji 3 juta, tagumpôi 3 juta untuk teumé keudéh jak u Amerika. Kata lagi dah. Alam nyang baka galak cit, maka dah. Hana tapeusiapkan. Ha, itu. Muda-muda. Muda-muda. Umur 60, 45, 60. Aku malaikat hana peugah jih. Oh, mata muda kan. Apa dah asli, oh. Alim, dia tu tarik nyawa muda. Kumpul akhirat, masih muda. Padahai masa depan angan-angan. Malaikat hana peugah keu, "Oh, kaya that ka muda mantong. Kaya that ka mantong muda." Hana utang meunyoe ka trok malaikat. Amin. Hana nyan. Banking tu mantong kaba, hana takot. Pokok jih meunyoe ka trok umu, ha, lé meutarek nyawa. Hana ho. Dia ka peugah-peugah nyoe anu dia, celeng, hék dah celeng, hék dah tapat-tapat. Nyang pajoh gob cit. Hék dah tapat-tapat, tapat-tapat rumoh, dah bangun rumoh, teupeuet, dah bangun foto-foto dah, dah peuduek ateueh lam kama rumoh dah nyoe. Nyak maté dah nyoe. Ka gob éh lam kama dah nyoe. Foto dah nyoe lam gudang. Apa tak peutijuk keudè rumoh dah nyoe? Rumoh dah nyoe batu pujuk. Ubé meutada nyoe na, tak pandai tak peutijuk. Kama teupeuet, dah peuduek foto dah nyoe. Nyan maknanya, tinggai bungo tu malaikat. Ka trok. Nyoe ka teuka keuba-keuba dunia nyoe, ka peugah rumoh lagak-lagak. Udah nyoe. Hana trok muphom lom apa ni? Ka jiklik minong tanyoe nèk. Sayang that jih. Hana teumu woe. Hana dah, sayang that. Sayang that. Sayang that baju ni, hek tak kita peng. Kana deh. Oh, sayang ni. Ngomong-ngomong sayang itu elok. Kama tanyoe untuk primbek bandar blok. Foto tanyoe gede likot di puduk bangku mana? Mak pikir nak ingat ke tanyoe? Ha? Ke rumoh akhirat ke alam baka sana, ingat. Dengan ilmu dan amal. Tu apa yang panah ni? Ya kan? Makan enak-enak dari tai, makan enak-enak dari tai. Itulah panah. Meunyoe idéh kon hana tai-tai lé. Até tanyoe nunggu, watèe teungoh keu lagèe nyoe, teulasa. Beutôi, teuka cong ngon ka jeuet. Di saat tadeungoe kitab nyoe, tadeungoe, tabaca kitab nyoe, di saat nyoe até tanyoe na terasa takot tanyoe, na untuk tanyoe untuk sadar. Ka jeuet. Tanda ciri-ciri tanyoe mantong na tanyoe beriman. Habéh kitab nyoe hana mengamalkan, hana lé. Yang penting watèe tabeuet nyoe mantong na até geutanyoe. Na rasa, na watèe paling dalam geutanyoe. Itarek gata. Hana sanggup. Le nyang kesalahan tapeubuet melenceng deungon agama. Mudah-mudahan gitu. Di dalam keadaan bicara. Ya, yang intinya apa? Limong watèe bèk ting, limong watèe bèk ting. Ya. Lima waktu yang kita tinggalkan. Bahkan kalau bisa yang lain tambah. Lain lah. Yang utama amal nyoe memang bukan makanan di, itulah makan kilo sendiri kita. Nurul lajang je. Tapi na saboh riwayat peugah itu, duha nyan nyang membuka pintu rezeki lain. Ya. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. على سيدنا محمد.